Bringing hope the world over. Hope Channel. Ay tayo nakapsat ngayon kaya. Dimteng mana ni oras ngayon tayo panagadal. Itagtultuling ng serye. Itinaimbag nga damag. Dahito'y gayem kan kapsat yo iti Apo Pastor Ranulfo Castillo. Yaw awis na kada kayo itintayo panagadal. Iti tema nga napaulwan. Ti panungukom. Kasangwanan. Ti yaay ni Apo tayo. Nga Jesucristo. Iti tayo panagtuloy dawatek man. Iti panagdumugyo agpaay. Iti panagkararag. Diyos mi amami nga langitan. Kaday nga oras Apo. At tuy manen nga dumatag kami iti sangwanam. Tapno di kas tadawaten mi Apo. Iti pamilisyon mo. Babayan ti panangted mo kada kami iti sirib ken panakaawat. Kas iti panagministro ti Espiritu Santom. Itsak tunggal may sa kada kami. Itinkan pa ng adal Apo ti may nga maselan. Nga tema. Nga masarakan. Itinasantuan nga kasuratan. Nang runa iti libro ti Apokalipsis. Dawatin mi kadi Apo. Sika iti mga mula. Iti pusakan panot mi dagitoy. Kat iti kasta. Agserbida nga inspirasyon mi. Iti nadikdiket. Nga panakinlangin-langin mi kan ka. Kan kastamat kini Apo Jesus. Ngiti tunggal kanito ti panagbiag mi Apo. Tarigagayan mi kadi iti agmatalek aging gana iti panungpalan iti lubong. Tapos ikasta into ni so ni Apo istumay iti may kadwa. Masarakan na kanto nga may kari nga makipagtaingkan ka iti langit nga taeng. Itinagan na dawating na digitoy. Amen. Tinaglablabas kat adal kakabsat. Intayo sinaggaysa. Nga siniggasigay. Di umuna nga padamag tanghel. Nga masarakan iti Apokalipsis 14, versikulo 6, ken 17. Ngayon muna, nga inadal tayo, kas konteksto, dahito nga padamag ti mga anghel. Isu iti tema, iti intero nga libro ti Apokalipsis, nga isu ti asidigin nga panagsubli ni Apo Jesus ti may kadwa. Ket simmaruno, nga inadal tayo, noan nga dagiti panagsasaganad, dagiti pagpagaryan nga agturay, dito'y lubong, kasangwanan ti panagsubli ni Apo Jesus. Kat kalpasan na, inadal tayo, iti may panggap, iti agnanayon nga damag, nga daytang agnanayon nga damag, awan sa bali, nohaan, nga iti pan nakapalinteg tayo baban, iti pamati, ken ni Apo tayo sa Kristo, ti isu, iti kay suna, nga pakaisalakanan tayo, ta iso, imay nagpay tao, kahit kalpasan ti panagbiag na ditoy, inted na ti biag na, agpaay nga subbot, sagtunggal may sa katatayo. Nga kaday di matlaing nga panagadal tayo, na italmag ti kinapateg ti panamati, kastamat ti panagbabawi, ken panangipudno tayo, iti basol tayo, kan kuana. Tapos ni kasta, mapunas dagiti basbasol tayo, kat matagikwa tayo, ti panakapalinteg, babaen, iti pamati. Si marunong inadal tayo, kalpasan na, nga ti tao gayam, nga umawat, iti panakapalinteg, babaen, ti pamati, dayta nga pamati, adaan ti bunga. Nga dayta nga bunga na, iso ti panagsanto, nga dayta nga panagsanto, iso ti panangliklik iti basol, ken kastamet,
nga panangiyurnos ti biyag ti maysa nga tao iti panagtulnog ket iti bilbilin iti Apo. Ket iti naudingin tay panagadal kakabsat, kaspaset taytoy kaminsay ti Apo. Naigunam-gunam ditoy iti panangawis ni Apo Dios iti sagtunggal maysa kadatayo. Iti panagdayaw ken kuana. Ket dayta panagdayaw, iyawis na iti panagsubli tayo, iti kadaanan ngang ngilin nga pinatalgidan metlaeng ni Apo Isus nga isu iti panagnilin ti may kapito ng aldaw ti lawas. Nga daytang aldaw nga may kapito, isu na ipaay gayam so aming nga tao, nga anlaeng nga kadagiti Hudyo. Dayta tinsur ni Apo Isus, kakabsat. Ket apay nga napateg amin daytoy. Dayay, minsay tinaimbag nga damag, panakaisalakan babaen, iti parabor nga waten tayo, babaen ti pamati, iti dayjay nga sakripisyo ni Apo Isus. Kanaapay nga napateg nga dayta nga pamati, at daan ti aramid ti panagtulnog ka ti bilin, kas panang ipakita tayo ti panagayat teken kuana. Ket dayta nga pamati, alay nga tungpalan na sa nga pulo nga bilin, no di ket dayta nga sa nga pulo nga bilin, iraman na pa'y gayam, iti panagnilin ti may kapitong aldaw ti lawas. Anya ti rason kakabsat, apay nga napateg daytoy nga banag. Iti mordong, kung katingaan, ti versikulo 7, iparang na dito iti rason kakabsat, no apay, nga rumbeng tayo tagbuteng, kanagdayaw kina Apo Diyos. Kunanad to'y, ket kunana ti dakkelatimek, agbuteng kay iti Diyos, ket isudayawan niyo, taapay, tadimteng ti oras ti panangukom na. Anya ti dimteng nga oras, kunana ditoy, ti panangukom na. Anya daytoy nga panangukom. Daytoy kadi nga panangukom, ket isumatlaeng, dayay panangukom, nga inadal tayon, ngay muno na kakabsat. Subyanan tayo. Anyaya dagiti inadal tayon nga panukom, nga masarakan iti libro ti Apokalipsis. Munaunay kakabsat, Apokalipsis 20 versikulo 4. Saritaan na ditoy, ti maysa nga panukom, nga maramid. Kaano? Kunana to'y kakabsat. Nakitak dagiti trono, ken dagiti nagtugaw kadakwada, ket naitalek kadakwada ti panukom. Ket dagiti karkararwa, dagiti naputulan, gapu iti pamaneknek ken Jesus, ken gapu iti sao ti Diyos, ken dagup dagiti saan na nagdaydayaw iti animal, ken iti ladawan na, ken saan an namarkaan, kaditi mugmuging da, ken iti ima da, ket dagitoy nagbiag da, ket nakipagari da ken Kristo, iti 1,000 atawen. Ano daytoy nga panangukom dagiti Kristiyano, kadayjay panawen ti 1,000 nga tawen, iti panawen ti milenyo nga kung kunain tayo idi kakabsat. Haan nga iso daytoy ti panukom nga sarsaritain ti Apokalipsis 14:7 kakabsat. Taday iti nga panukom, iti dayjay panawen ti 1,000 atawen, awan ti bagbagana. Iti Apokalipsis 14, versikulo 7, nga panukom, may panggap, iti panawen ti 1,000 atawen. Isu nga aan nga isu daytoy nga panukom ti sarsaritain ti versikulo 7 kakabsat. Hanapay, tinadal tayo may panggap dayta nga 1,000 atawan nga panukom. Di mga Korinto 6,
2 ken 3 isu daytoy dayjay panukom dagiti mamati iti lubong ken dagiti anghel kakabsat. Saan nga isu daytoy kakabsat? Anya pa iti sabali nga panukom nga inadal tayo. Masarakan daytoy kakabsat. Iti Apokalisis Kapitulo 20, versikulo 11, aging gana iti 13, nga kunana ti kastoy. Ket nakitak ti maysa dakkel a trono puraw, ken day di nagtugaw ken kuana, nga iti sangwanan na, nagtalaw ti daga, ken langit, ket sanan sarakan ti dissuda. Ket nakitak dagiti natay, babasit ken dakkel, ang nagtatakder iti sangwanan di trono, ket nabistrad iti pagbasaan, nabistrad met ti sabali pagbasaan, nga isu ti pagbasaan ti biag, ket dagiti natay, naukumda, kariban banag, anay surat, kadit pagbasaan, kas mayan nurot, kadit aramid da. Ket ti baybay, inyawat na dagiti natay, nga dada ken kuana, ket ni patay ken ti Hades, inyawat da dagiti natay nga day di kadakwada, ket naukumda tunggal maysa kas mayanurot kadagiti aramid na. Ket kunana iti murdong 14 ken 15, ket ni patay ken ti Hades, naitapwak day di danaw nga poy, daytoy ti may kadwang ipapatay ti danaw nga poy, ket no ti siya sino man saan anasarakan anay surat iti pagbasan ti biag, na itapwak ijay danaw nga apoy. Kakabsat sarsaritaan na daytoy ti panungpalan nga panukom. Panukom ihikutibo, panakay patungpal, iti niya. Iti gungguna, dagit so amin nga tattaw. Nga dito'y saritaan na kakabsat, nga dagiti tattaw, nga masarakan tinaganda. Iti libro ti biag, maitapwak da ije danaw ti apoy, ket daytoy mapasamak kalpasan launay daytoy nga panangukom, nga sarsaritain na manipod dito'y versikulo 11 aging gana iti 13. Saan nga isu daytoy iti panukom nga sarsaritain na ti Apokalipsis 14 versikulo 7. Anya nga rod dayjay nga panukom kakabsat? Nusumblianan tayo. Kita mirisen tayo nimbag. Daytoy nga panukom, paset ti padamag ni Apo Jesus, iti munang anghel. It is part and parcel of the first angel's message. Nga daytoy nga minsay, umunang nga minsay ni Apo Diyos ngitid sang katawan. It is God's message prior to the second coming of our Lord Jesus Christ. Takalpasan ti panakay padamag na ito'y iti versikulo 14 ken 15 ko na nakabsat. Umayen ni Apo tayo nga si Kristo. Nakas bunga iti panakay kasama ti muna nga damag ti anghel. Kastamot ti may kadwa nga anghel, ken ti may katlo nga padamag ti may katlong anghel. Ti ibunga na dagitoy nga minsay. Ti umuna nga padamag ti anghel, ken may kadwa anghel di padamag na, ken di may katlong anghel ti padamag na. Ti bunga na amin dagitoy nga 3 angels messages. Isu ti panagparang dagiti tattao nga ti kababalinda masarakan iti Apokalipsis 14:12. Inak ko na. Daytoy ti kinaanos dagiti sasanto nga salimitmitanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Anya ti ibungan na kakabsat? Ibungan na
ti maysa nga grupo dagiti tattao nga ti kababalinda sa santuda ket kas sa santo iti Apo tattao da nga naanos mangsalmet-met kadagiti bilbilin ni Apo Dios ken addaan dati pamati ni Apo Jesus bambanag nga imununan nga inadal tayo iti naglabas kadadal. Daytoy nga panukom awagan tayo iti pre-advent judgment. Ano natin kanasawan na daytoy nga English nga phrase? Pre-sakbay advent yaay ti Apo judgment panukom panangukom kasangwanan tiyaay ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Adaya dayta nga banag tinasanto nga kasuratan kakabsat. Ada kadi sa bali nga pasit tinasanto nga kasuratan nga saritaan na daytoy nga panangukom kakabsat. Da kakabsat. Mapantayo iti libro ni Daniel. Daniel Kapitulo 7. Versikulo 13. 9 Gs 13-14 kakabsat. Kastoy ti kunana. Binuibuyak aging gay tinaysa dagiti trono ket ti dati lakay nagtugaw. Ti kawes na napudaw akas lagyebe ket ti buok ti ulo na kasla na dalos adot-dot ti karnero, ti trono na sumsumgad agilgil ayab, kaya ti pilpilid na apoy adumardarang. May isa mapapoy nga ayos, timpar ken rimwar, iti sango na, rinibribo-aribo, dagiti nagserbiken kwa na, ket sa nga laksa-laksa, tinagtatakder ti saklang na, ti panukom na ikideng, kaya ti liblibro na luktanda. Naku na nakakapsat dito na ikideng, ti panungukom. Ket idi nga naikedengan ti panungukom dagiti liblibro na luktanda. Iti anya ti nakapasamakan na kakabsat iti sangwanan dayi dati nga lakay nga kunana dito. Sa sino dayto nga dati nga lakay? Ni idilig tayo ti versikulo 13 ken 14. Dahito nga dati nga lakay, maisupadi, iti sabali nga persona nga saritaan na ti versikulo 13 ken 14. Kuna na to'y, nakita kariti parpar mata ti rabi, kada to'y imay babaen kanidol ulep ti langit, ti maysa akas laanak ti tao, ket dimteng ti dati alakay, ket iso, inya sidigda, iti saklang na. Sa sino kano tinayo sidig iti saklang ti dati alakay, daye kasla anak ti tao kakabsat. Like the Son of Man. Daytoy nga titulo nga anak ti tao, iso daytoy matlaeng, ti inaklon ni Apo Isus nga titulo, idi imay dito'y rabaw ti daga. The title Son of Man was claimed by no other than the Lord Jesus Christ. He is the Son of Man, was brought in front of the Ancient of Days. Nga idi nga may isdeg ti Apo, itang sangwanan day nga dati nga lakay, di bunga na iso dayto. Iso na ikan iti panagturay kindayag. Ken may sa pagarian, nga amin nagitil-ilinas nasyon ken pagsasao, agserbida kuma ken kuana, ti panagturay na agnanayon a panagturay, adinto mapalabas, ket ti pagarian na, dinto maduprak. Nasarsaritan ito'y kakabsat. May sa nga bunga daytoy nga panukom,
Uno may isa nga resulta, daytoy nga panukom, nga sarsaritain na, iti versikulo 9, ken 10. Isu, iti panakaited, ken ni Apo Jesus, kakabsat, iti panagturay na, iti maysa nga panagarian. Ano na ito nga pagari nga metad kinaapo Isus nga pagturayan na kakabsat. Kasbo nga da ito nga panangukom. Apokalipsis, versikulo 11, kapitulo 11, versikulo 15. Revelation 11:15. Kuna na ito Kaya di may kapitong anghel nagtangguyob. Kat si maruno, day didadakkelatime kiti langit. Ket kinunada. Ti pagarian ti lubong, nagbalin ako kwa ni Apo tayo. Ken ni Kristuna. Nya kuna nakabsat. Daytoy nga lubong, nga pagbibiyagan tayo. Iso, tinagbalin nga kukwa ni Apo tayo sa Kristo. Daytoy ti pagarian nga maited ken kuana nga pagturayan na kasbunga iti panukom nga sarsaritain tayo ditoy Daniel kapitulo 7 versikulo 9 ken 10. No daytoy nga lubong ti pagarian nga maited ken iti Apo kaanon to ti panagturay na. Kunanad toy Kapitulo 11, versikulo 15. Mapasamak dayjay inton umay ni Apo Jesus ti may kadwa. Kaya't nangod nga sawen, nga dayjay mga panukom, maaramid sakbay ti panagsubli ni Apo Jesus, day iti panakaited kini Apo Jesus, day nga pagarian, day nga lubong. Inton isuna ket agsubli ti may kadwa. Kayat na nga sa uwen umun-una nga mapasamak, dayto nga panukom kasangwanan ti panagsubli na. Isu nga awagan tayo itian niya pre-advent judgment kakabsat. Ket dayto nga panukom kasano ti proseso na kakabsat. Kabay nga mapantayo dyan. Sumbatan tayo dahil sinalutsud tayo sa sino nga rod daytoy nga dati nga lakay. Nga pakaya sitigan ni Apo Jesus awan sa bali kakabsat noaang nga ti Diyos Ama isu ti ukom kadaytoy nga pangukuman. Ket kadayta nga pangukom. Kuna nato'y kas panakailadawan na sa ngalaksa-alaksa dagiti nagserbi ken kuana itsak lang na. Anya dagitoy nga sang alaksa-alaksa tibilbilang da nga agserserbi iti Diyos ang makakabsat. Apokalipsis 4 versikulo 11. Kastoy ti mabasa. 5 versikulo 11. Ket ngimitak ket nangeg ko ti timek dagiti adung anghel itaglikmot dagiti trono ken dagiti parso bibiyag ken dagiti lalakay ket kunatoy ket ti bilang da linaksa-laksa ken rinibo-aribo. Kakabsat. Rinibo-aribo sa ngalaksa-alaksa tian niya ti bilang da. Sa sino da dagitoy? Kunanad toy kakabsat dagiti adu nga anghel. Ni Apo Diyos ti mga nilangitan nga rod kakabsat iti dayta nga pangukuman pagserserbyan dagiti adu nga anghel. Nga tibilang da sa ngalaksa-alaksa ken rinibo-aribo kakabsat. Pagpaayan aya ti panungukom kakabsat.
Ecclesiastes 3:17. Kuna natin kastoy. Kinunak ito'y pusok o komento ti Diyos tinalinteg ken tinadangkok. Tada panawen sa jay amay pay iti tunggal panggep ken may paay iti tunggal aramid. Siya sino ti agdalan iti panukom kakabsat. Tinalinteg ken tinadangkok kakabsat. Isu dagdalan da amin iti panukom. Dahito iti siputan tayo kakabsat. Inadal tayo nga tinaimbang damag. Isu ti damag ti panakapalinteg babaen ti pamati tayo. Kini Apo ti Kristo nga nang ti biyag nagpaay kada tayo. Daytoy ti panay kay salakan babaen ti parabor nga awaten tayo babaen ti pamati. On the other hand, ti sabaling isurti na santo nga suratan. Numampay may salakan tayo babaen iti parabor nga awaten tayo babaen ti pamati. Amin nga tao agdalan iti panangukom. Naduduman narigat nga awaten na iti tattao da iti kakabsat. Tapag pagarup da kakabsat, nga nga kasapulan ti panukom, no namati tayon iti Apo. Tadda, ti agraraira, nga sursurong ako nada, once saved, always saved. No naisalakan kan, agnanayonan nga naisalakan ka. Kastoy ka diti isuro ti Biblia kakabsat. Daytoy doktrina iti panukom kasangwalan iti yaay na apos ti may kadwa kontraan na dayta kabanag. Ta isuro ti nasanto nga kasuratan nga sa sino laing ay ti may salakan inton yaay na apos ti may kadwa. Matthew 24 versikulo 13. Kunana iti kastoy kakabsat. Ngem ti agtelened aginggay ti panungpalan may salakan to. Hinayon tayo iti Apokalisis 2 versikulo 10. Agtalged kunana toy. Agtalged kaginggaken patay ket itdekto ti balangat ti biag. Di English kunana be faithful unto death. Masapul ti panagtelneed. Masapul ti panagmatalek. Ti maysa nga tao. Aginggana nga isu ket matay. Tapno sigurado ti panakaisalakan na kakabsat. Anya pa tinayon ti Apokalipsis. Apokalipsis kapitulo 3 versikulo 5. Ti agbalegen to. Kasto ito ang makawisan kati pagananay apuraw. Ket uray kaano, jak to punasin tinagan na ti libro ti biag, no di ket ipadayak-yak kunto, tinagan na iti sangwanan ni amak, ken dagit anghel na. Naku na nakabsat. Dagijay laen, agbalegi, tiyaan, nga mapunas tinaganda iti libro ti biag, ken kastamet, mapatalgedan, dahito nga banag, babaen, iti anya, panakakawusda, iti paganaanay nga puraw. Ana ti parang nakakabsat, masapul nga dagiti mamati, agtalinaedda iti panagmatalek aging ganap panungpalan, ken masapul nga agbalegida, kadagiti susuot daytoy nga biag. Nasiputan tayo kabsat, agsubli tayo ti Daniel. Laglagipan tayo, nga ti may nga bunga. Dahito nga panukom, isu ti panakaited, iti karbengan ni Kristong agturay, dito'y lubong. Ano ti may kadwa, nga resulta, daytoy nga panukom.
Daniel 7, versikulo 11, ken kastamat ti 25 ken 26, kastoy ti mabasa. Binuybuyak iti dayta panawen, agsipod iti timek dededakkel asasaw sinao ti Sara. Kinitak inggana matlaing ati animal, napapatay ket ti bagina, nalasang-lasang ket naiyawat, tapno mapuuran iti apoy. Kuna na paeng ituloy. Ket isu agbalikas to, kay sasaw may kaniwas, iti kangatuan. Verse 25, Daniel 7 verse 25. Ket pakapuyin nanto, dagiti santo ti kangatuan. Ket panunutin nanto balbaliwan, dagiti panawen ken linteg. Ket maiyawat danto iti imana, aging gana, iti may sa panawen. Ken dagiti panawen, ken gudwa ti may sa panawen. Ngaman narimidin ti panukom kakabsat. Ngem ti panukom, may kidding to, ket ikatendan to ti panagturay na, tapno iso, may bus, ken marakrak, nagdanayon. Ti may kadwa nga ibunga ti panungukom, iso ti panakaikat ti panagturay, ti basit nga Sara, nga iso ti mangitakder, iten niya. Dagiti managdaktakas, dagiti mangilupit-lupit, dagiti manangidadanet, kadagiti niya, sa santo. Nakunana ti 25 kakabsat, pakapuyin nanto, dagiti santo ti kangatuan. Ngam numampay pakapuyin nanto, dagiti santo ti kangatuan. Ti panangukom ni Apo Diyos, kunana ti 26. Ikatendan to ti panagturay na, tapno iso maibos kin marakrak nga agnanayon. Maukumat ti agkungkuna nga mamatikin na Apo Diyos ngim matakwatan nga ulbod wenno palso nga Kristiyano kakabsa. Daytoy nga basit nga Sara, nga lang pakapoy kadit santo, nga lang panunot nga mangbalbali ti panawen ken linteg, kunati padto ti nasanto nga kasuratan ti daytoy nga paset. Ti panungukom ikatendan to ti panagturay na, kat isumarakrak to ti agnanayon. Ay ten nga kabsat, may katlo ken maudi nga paset, wenno kasbunga ti panukom. 7:18 iti Daniel. Ngem dagiti santo ti kangatuan awaten danto ti pagarian. Ket tagikuayen danto ti pagarian iti agnanayon. Iti matlaing agnanayon nga waning gana. 27. Ket iti pagarian ken panagturay ken iti kinadakkel iti pagpagarian. Iti babaen ti amin a langit. Maited danto kadili dagiti santo ti kangatuan. Ti pagarian nagnanayon na pagarian. Ket amin a pagturayan agserbi ken agtulnog danto ken kuana. Kunana ditoy kakabsat nga ti may kadlo. Nga bunga ti daytoy nga panukom kasangwanan ti yaay ni Apo Isus. Isu ti panakaited ti pribileyo kadagiti sa santo nga anya. Maited kanyada ti pagarian ken panagturay. Ano na yung pagarian nga maited nga muna kini Apo Isus? Daytoy lubong. Ay eten nga kabsat. Ti kayat nga sawan, daytoy nga paset tinasanto nga suratan, dagiti sa santo ti kangatuan will be joint heirs with Jesus Christ in possessing this kingdom of this world. Wan kakabsat ken gagayem. Nga daytoy nga lubong kukwanto dagiti santo ti agnanayon. Pansamantalang agtayng tayjay, lahit isuneg sa nga ribong atawen. Ngem iti kalpasan na iti panagtayng tayjay, langit, iti partikular nga lugar, nga iso ti barong Jerusalem, ngay munang nga naadal tayo. Iti Apokalisis 21, versikulo 2, dayta nga barong Jerusalem bumaba. Ket inton bumaba dayta. Mapasamak ti maudi nga nausigan nga panukom kakabsat. Panakaukom nga panakay patungpal ti kiddeng. Nga isu ti panakay tapwak. Dagiti managdakdakas ti danaw nga apoy. Madalusan ton dayti nga lubong.
ket daytoy nga lubong nga mapabaro, isu ti pagturayan to, dagiti so amin nga sa santo, iti agnanayonen. Akas kunana iti Isaiah 65 verse 17, kunana toy, tadtoy mamarswak kada iti baro alang langit, ken baro adaga, ket dagiti munana abanbanag, di danto malagipan, di danto mapanunuten. Daytoy matlaeng ti sarsaritaen nagadsat iti mauni nga duha nga kapitulo iti libro ti Apokalipsis nga ti Apo mangparsuanto ti maysa nga langit abaro ken maysa daga baro. Versikulo 1 ti kapitulo 21 kunana toy, ket nakitak ti maysa langit abaro ken maysa daga abaro, taday di mo na langit ken day di mo na adaga, napalabas dan ket ti baybay awanen, ket kaday nga baro nga langit ken baro nga daga, iti day nga panawen. Punasen nanto versikulo 4, ti amin alulwa kada iti matada ketawan to ni patay, ketawan to meten ti sasaybek, wanno sang sangit, wanno rigrigat, tadagiti muna banbanag napalabas dan. Ket kunana toy daydiag si tutugaw iti trono kinunana, adtoy pagbalinek, ababaro dagiti so amin na banbanag, ket kinunana, isurat mo, tadagitoy asasao, papatsyen kenapudno da. Natibaga nakakabsat daytoy. Daytoy nga daga, nga mapabaro kakabsat, daytoy ti pagarian nga tawiden ni Apo Isus, ken tawiden dagiti santo, kas ultimo nga gunggunada, ket dayta nga panang determin nga agtagikwada kadaytoy nga lubong, mapasamak kasangwanan iti panagsubli ni Apo Isus iti may kadwa, isu ti may katlo nga resulta ti pre-advent judgment kakabsat. Kadayta nga pangukuman iti Apo. Kunana kakabsat iti Daniel kapitulo 7, nga adda dagiti liblibro nga baluktan. Anya na dagito nga liblibro nga maluktan? Adaya dagiti sabsabaling nga liblibro nga saritaan na santo nga kasuratan kakabsat. Nga dagito isuda ti maluktan. Wen kakabsat. Nakita tayo itatay iti Apokalipsis 20 versikulo 12, ti maysa nga klase ti libro wenno pagbasan, iso ti libro ti biag kakabsat. Anya ti pagpaayan ti libro ti biag. Apokalipsis 13 versikulo 8, iso amin dagidagnaed, itirabaw ti daga, pagdaydayawan nanto dagi saan, anay surat, dagiti nagnaganda, iti libro ti biag ti kordero, anapapatay nanipod, iti pan nakabangon ti lubong. Daytoy nga libro ti biag, isu tinakaisuratan tinagnagan dagiti tattao nga haan nga grukbab iti naipadto nga animal kan tiladawan na ditoy Apokalipsis nga isu ti adalin tayo sumarsaruno nga adal. Daytoy nga libro ti biag may paay kadagitian niya Apokalipsis 21 versikulo 8, ken kastamat kakabsat, iti 21, verse 27. Saan to sumrekken kwa na urikano ten yaman na narugit, winuray siya sino agaramid, iti makarimon winulbod, no dilaing nagiya adanay surat, iti pagbasan ti biag ako ka ti kordero. Pangababan ti panarita, dagiti agaramid ti kinadakes, awan tinaganda iti libro ti biag. Kaya't nangarot nga sa wen, nga dagiti tattao nga tinaganda dagiti libro ti biag, isuda dagiti nalinteg nga tattao. Efeso, kapitulo 4, versikulo 6, saritain na, dito'y may panggip manenday tangabanag, libro ti biag, kunana iti kastoy kakabsat, Pilipos 4,
6 kakabsat. Kuna na to'y 3. Dawatik kan kamit matalik ang katulungan. At tulungan kumadag ito'y ababay. Isuda nakipagbannog kanyak itibanghelyo. Agraman mat ken Clemente. Ken kalida dumapay ang katulungan. Adag itinagnaganda at dada iti libro tibiyag. Nakunan na Apostol Pablo kabsat. Isuna ken dagiti katulungan na. Adda nga na isurat tinaganda iti libro tibiyag. Dagiti agserserbi ti Apo na isurat tinaganda iti libro tibiyag. Masapul laeng nga mamantinir tinaganda iti libro tibiyag. Hanapa iti sabali nga libro masarakan ijay langit kakabsat. Malakyas Kapitulo 3 versikulo 6. Iso ti libro ti pakalaglagipan. Nakunan at to'y iti kasta dagi nagbuteng ken Yoba. Nagsauda ti maysa ken maysa ket ni Yoba nagindeng kinangipangag ket maysa libro at pakalaglagipan. Nasuratan isaklang na agpay kadagijay nagbuteng ken Yoba ken kadagijay nga nagpanunot itinagan na. Dahito nga libro ti pakalaglagipan agpay kadagijay nagpanunot itinagan ni Apo. Book of Remembrance. It is for the recording of the good deeds of those who fear God. Anapay, ti may katlo nga klase ti libro iti langit kakabsat. Iti Isaias Kapitulo 65. Versikulo 6, kunana, kastoy kakabsat. At to'y na surat sang wanak, Jakto galimek, no diket manggunggunak to. When gunggunak to, isaklot da. Nakunana, nga surat. 7. Dagiti matlaeng kinadangkesyo. May raman dagiti kinadakes. Dagiti amayo kuna ni Yoba. At damot pa kay suratan. Dagiti basbasol ken kinadakes ti tao. Book of Sins, kakabsat. Dagitoy ti tallo nga mabasa tayo tinasanto ang kasuratan nga liblibro ket dagiti nga liblibro na luktanda iti panangrugi iti panukom ijay langit. Libro ti biag, libro ti pakalaglagipan ken kastamat ti libro ti basol. No adda panukom addamat ti pakaibatayan, adda ti standard ti panukom. Anya dayto nga standard ti panukom, kakabsat. Santiago Kapitulo 2, versikulo 10. Nyakunan to'y. Kastoy ti mabasa. Ti sa sino man amang tungpalto, iti amin alinteg, ket makasalungasing tuuray may maysa, agbanag apakabasulan na amin. Ta tinagsaw di ka makikamalala, kinunanamet, di ka mapatay, itangarod no di ka makikamalala, ngem mapapatay ka, rumswa ka alang salungasing tilinteg. 12. Iti kastag sao kayo katagaramig kayo, akas lamaukum kayon to, gapu itilinteg tiwayawaya. Dito'y saritain nakakabsat, nga niya maukum ti tattao babaen itilinteg ti wayawaya nga dahi tingalinteg ti wayawaya tratarin na sitarin na ditoy dakamaten na tilinteg nga agkuna nga niya di ka mapatay di ka makikamalala dagitoy ket bilbilin masarakan isang apulo nga bilbilin kakabsat pangabawan ti panarita ti sangapulo nga bilin ti standard ti judgment ni Apo Dios kakabsat kasangwalan nga yahay ti Apo. Apay nga daytoy ti bilin nga pakaukuman ti tao wen kakabsat ta daytoy laeng ti kakaysuna nga bilin daytoy laeng alinteg ti pakabigbigan tayo iti basol. Roma 3:20 kunana agsipud tawan to tilasag amay bilang analinteg iti sangot ti Dios gapu kadira aramid tilinteg tagapo iti linteg maipakaammo ti basol.
Kasano nga tito ay isang tao, makita, may parang, nga managbasol, babaen, ti ba nagsalungasing, kadaytoy, nga sangapulo, nga bilin, daytoy, nga linteg, kakabsat. Kit daytoy nga linteg, iti pakarukudan ti so amin, nga tattao, na linteg man, wano na dangkes, kakabsat. Pagyamanan tayo iti Apo, nga masarakan tayo nga nagbasol ka daytoy nga linteg, kakabsat. Kas inadal tayo ti muna, nga panawan ti panagadal. Addaan tayo, iti maysang mangwaya-waya kada tayo, iti lunod ti linteg, nga iso ti basol kan ipapatay, awan sa bali nohaan, nga ni Apo Isus. Ngayon ton, mawagan tinagan tayo, kada ita nga paukuman ti Apo, takunan na, iti muna, nga Pedro, 4:7. Tadimteng ti tiyempo at ipanukom mangrugi, iti balay ti Diyos, ket mangrugi kada tayo, anyan to titungpal, dagisaan ngagtulnog iti banghelyo ti Apo. Ti palukom kano kakabsat ditoy, mangrugi kada tayo nga mamati, datayo agkungkuna, ngay mawat kini Apo Isus, datayo agkungkuna nga Kristiyano, datayo ti pangrugyanan ti panukom. Apay nga mangrugi kada tayo. At dayayain na nama di sa sino man nga tao nga ngay mawat kini Apo Isus. 1 Kapitulo 3, versikulo 18 ken 19. Anya ti suro na daytoy nga banag kakabsat. Kunanad toy iti nabatad. Daytoy iti pakaukuman, tat ti silaw imay ti lubong, kada iti tao inayat dati siknget, anang nangrunang im tilawag, tadakes idi dagiti aramid da. Taim nga garamid ti dakes, gurain na tilawag, gat saan umay tilawag, dilaket ta dagiti aramid na, ngem ti agaramid iti pudno umay tilawag, tapno dagiti aramid na, naiparangarang, anaramid na mayan nuro ti Diyos. 18. Ti mamatiken kuana, saan amaukum, ngem ti di mamatiken kuana, naukumen agsipod saan anamati itinagan ti bugbugtong nga anak ti Diyos. Kakabsat ken ganyem ko, dagi saan nga mati tapo naukumdan, ti biyangda, may parbenda nga nagtawid ti biyag ang agdanan, ngem dagiti mawat ti Apo, adda pag-asa da, adda namnamada, nga may kan ti biyag nga agdanayon, daytoy ti kapuna nga niya, aglasat dati panukom tapos ni kasta makita no nagmatalik damatlaeng kaday jay nga pinati daw noan. Kumusta tayo kakabsat? So tintay pa naglipas kakabsat. Kitain tayo ti Karina ti Apokalisis 3 versikulo 5 nga paulit-ulit nga dadalin tayo. Ken binasa tayo kakabsat. Kunan toy ti agbaligin to. Kastoy to ama kawisan, kari pagananay apuraw, kat uray kano jak tupunasen, tinaganda iti libro ti biyag. When agsipod tapay, addaan tayo, ti maysa mangibabayt, nga ni Apo tayo si Kristo kadayta na pahukuman. Ket sapay lang kumakakabsat, tabrasaan tayo ti gundaway, ngagmatalik tayo kenkwana, itaklin tayo ti biyag tayo kini Apo Isus. Ta iso, ti mangibabayt tayo kadayta nga pahukuman. Sa sino ka daytoy nga rabii, kay daytoy nga oras kakabsat. Iti mangikumit manen ti biyag na, nga ni Apo Isus kuma, tagserbi nga mangibabawit na, kadayta ang pangukuman ti Diyos. Agdumog tayo man, ipanagkararag, no daytoy ti tarigagay yo, nga ikumit ti biyag yo, nga alaing iso ti mangibabawit ti biyag yo, kadayta ang pangukuman ti Apo. Agdumog tayo ti panagkararag. Diyos mi amami, nga nailangitan, agyaman kami tayo at kinimbag mo. Tenten mo kada kami kada iti nga minsay. Tulungan na kami agmatmatalek. At tuy ngay kumit mi ti biyag mi. Kini Apo Isus. Ngay so ti mangibabayt mi. Iti sangwanam ni langit. Iti madama nga nausigan nga panukom. Itinagan na dawati mi amin dagitoy. Amen. Ayeten nga kabsat keng gagayem. Agyaman tayo iti Apo.
Tanabalin tayo ng lipas, tayo panagadal, iti dayto nga tema, panukom, kasangwanan, iti yaay ni Apo Isus, iti may kadwa. Ket sapay lang mga kakabsat na mura, iti panunot kenrik na tayo, nga kasangwan nga agsubli na Apos ti may kadwa. At da panukom nga paglasatan tayo amin, ket aming agbalegi nga mamati. Makausan to ti puraw ang pag-anay, ken kasta ipodayak-yak to, ni Apo Isus, iti sangwan, ti amana, nga nailangitan. Diyosak, yagni na katakay amin, yakin karagkad, ti magkanda katakay. You're watching Hope Channel, around the world. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Worldwide Church. A global network with 9 satellites, 2 uplink centers, and 7 individual channels. The Hope Channel Network ministers full-time in 9 languages, 24/7, to every kindred, nation, and tongue, reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast, and the internet. In countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Be in too. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world, every minute of every day. In large, crowded cities, in high-rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives, Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel. Before marriage, men seem to be intentional about spending quantity and quality time with their girlfriends.
They go out, they do all kinds of things, but once they get married, things seem to change. What do you think needs to happen, Elaine? How do we negotiate time together? I think it's very important for men to understand that after they're married, it's still important for them to spend quality and quantity time with their wives. Wives are concerned that once married, men spend a lot more time with the TV and a lot less time with them. So it's important for men to remember that now that they have wives, they need to spend more time with them. Well, couples need to engage in conversation. Be honest and kind and work it out. Realize that your husband needs to find out how his team is doing, but be kind and nice to each other. You are cordially invited. Every Saturday, Seventh-day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in-depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Jesus said, "Go." The Hope Channel is obeying. Tell the world now with the Hope Channel. The Hope Channel is telling the world about Jesus in every country, every city and village, in every home, 24 hours a day. The Hope Channel. For every woman, there is a call to serve. For every woman, there is a place for ministry. For every woman, there is a need to tell the world. For every woman in the world, there is women's ministries. Circling the globe with hope. Hope Channel. I can handle my alcohol. How often do we hear that? Alcohol is changed in the body by certain enzymes, mainly in the liver. So regardless of the amount of alcohol in the blood, it is metabolized at approximately 10 milliliters per hour. It takes the same amount of time to metabolize 1 can of beer, 1 4-ounce glass of wine, or 1 ounce of whiskey. Drinking any one of these each hour will maintain the same level of intoxication. What about associated food and drink advice one hears about? Drinking coffee makes a stimulated drunk. Eating food after intoxication makes a full drunk. Taking a shower after intoxication makes a cold and wet drunk. The best way to feel consistently healthy and remain in control is to break the habit. You're watching the Hope Channel. Poverty, illiteracy, woman's workload, abuse. For every woman in need, there is comfort and relief. For every woman who needs healing, there's victory. For every woman in the world, there is a call to minister. Reach out, get involved. If we touch a heart, we can tell the world. One of the biggest mistakes that people make after a marital breakup is to jump into another relationship far too soon. We believe that it takes 2 to 3 years for an individual to work through the hurts of a failed marriage. Examine what went wrong. Perhaps see a counselor and talk through some of what has happened. Admit the fact that you may have some bad habits and work to getting rid of those habits. In addition to getting rid of habits, you need to consider whether or not you've really healed emotionally from the previous relationship and whether or not you're ready to enter into a new intimate relationship with someone else. Seek professional counsel, allow yourself to go through the process of healing,
and being ready for a new relationship. A good rule of thumb is to move slowly and carefully with God's help through prayer. Bringing hope the world over. Hope Channel.